Үтүө күнүнэн сахалыы тыллаах орто дойду олоҕун тупсарар, киэргэтэр, үйэлээҕи түстүүр үтүөкээн биир дойдулаахтарбыт. Бүгүн олунньу 13 күнүгэр сахалыы тыллаахха дириҥ суолталаах күн. Төрөөбүт тыл, сурук-бичик күнэ. Төрөөбүт сахатын тылын сайыннарыыга, чинчийиигэ олоҕун анаабыт, саха алфавитын төрүттээбит, бастакы лингвист Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт күнүгэр түбэһиннэрэн, олунньу 13 күнэ сурук-бичик күнүнэн бэлиэтэнэр. Бу дьаһал Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев ыйааҕынан 1996 сыллаахха олохтоммута. Семен Андреевич Новгородов Чурапчы оройуонугар төрөөбүтэ. Якутскайга реальнай училищены бүтэрэн баран, Петроградка 1913 сыллаахтан университетка үөрэммитэ. Үөрэнэр кэмигэр Бүтүн Россиятааҕы народнай учууталлар съезтарыгар оҕо төрөөбүт тылынан үөрэҕи ылыытын туһунан дакылаатынан кыттыыны ылбыта. Онтон кичэйэн, илиҥҥи омуктар тылларын, сахатын тылын анаан-минээн үөрэппитэ, саха фольклорун хомуйбута. Үлэтин түмүгүнэн 1917 сыллаахха аан бастакы саха алфавитын олохтообута. Бу алфавитынан 4000-тан тахса букубаар кинигэтэ бэчээттэнэн тахсан, саха норуота, ыччата төрөөбүт тылынан ааҕар, суруйар буолбута. 1923 сыллаахха Петроградка алфавит кутуллан оҥоһуллуута саха тылынан бэчээт киэҥ эйгэҕэ тарҕанарын, кинигэ, хаһыат тахсыытын олохтообута. Ол курдук сурук-бичик диэн саҥа букубаара, онтон ааҕар кинигэ бэчээттэммитэ. Оскуолаҕа ити кинигэлэринэн сахалыы үөрэнэн барбыттара. Сотору балачча элбэх хаһыат, сурунаал, учебник, уус-уран айымньылар бэчээккэ тахсан испиттэрэ. Республика үрдүнэн үөрэҕэ суох улахан дьону үөрэхтээһин үлэтэ тэнийбитэ. Оччолорго үгүс киһи оскуолаҕа үөрэммэккэ сылдьан эрэн сахалыы ааҕар, суруйар буолбуттара. 1923 сыл бүтүүтүгэр Новгородов алфавитынан саха тыллаах бастакы Кыым хаһыат тахсар буолбута. Семен Андреевич университеты бүтэрэн баран саҥа үлэлээн иһэн Ленинградка 1924 сыллаахха 32 саастааҕар эмискэ ыалдьан күөгэйэр саастарыгар олохтон туораабыта. Кини алфавита 1929 сыллар диэри киэҥник туттуллубута. Отуттан тахса учебник, 200-тэн тахса ааҕар кинигэ бэчээттэнэн тахсыбыта. Бу курдук саха норуотун чулуу уола Хэмэн Новгородов сахатын норуотугар үөрэхтээх, сайдыылаах суолу арыйбыта. Төрөөбүт тылынан ааҕар-суруйар дьолу бэлэхтээбитэ. Дойдубут сайдыытыгар сүдү улахан кылаатын киллэрбитэ. Сахабыт тыла кэм-кэрдии ааһытын устата тэтимнээхтик сайдан, судаарыстыбаннай тыл буола үүммүтэ. 1992 сыллаахха 1173 нүөмэрдээх «О языках в Республике Саха-Якутия» диэн сокуон ылыныллан, төрүт тыллаах норуоттар бырааптара көмүскэллээх буолар. Билигин биһиги бу үөрэҕи тутан хаалбыт дьон төһө кыалларынан оҕо бэйэтин төрөөбүт тылынан иҥнибэккэ-толлубакка, аһаҕастык кэпсэтэр-ипсэтэр буоларын ситиһиэхтээхпит. Тылбыт, норуоппут тыынар салгына көтөр кыната буоларын умнубаппыт. Семен Данилов төрөөбүт тыл. Чыычаахтан чыычаах чуопчаарар тыла, сүүрүктэн сүүрүк сипсийэр тыла, этиҥтэн этиҥ эрчимнээх тыла, илгэлээх истиҥ ийэ тыл буолар. Онтон бу миэхэ ийэм биэрбит тыла, олоҕум тыла, тапталым тыла, мин төрүт тылым, мин ийэ тылым. Саргылаах сахам саҥата буолар. Өлбөт мэҥэ тылбыттан булабын, ааспыт кэмнэр айыы санааларын, бүгүҥҥү күнүм көмүс түгэннэрин, кэлэр кэмнэр кэтит кэриҥнэрин. Кининэн эрэ тыыннаах тапталын, нарын саҥатын туойар кыахтаахпын, Өлүөнэм үрүҥ түүнүн үчүгэйин, өлбөт өрөгөй бардам баҕатын, кининэн эрэ, кининэн эрэ кэпсиир кыахтаахпын, силигин ситэрэн. Сэмэй сүрэх сип-сибигин иитин, сээркээн сэһэн иһирэх иэйиитин, эр санаабыт төлөнүн омунун, дьоһуннаах дьайыыбыт дуоспурунун, олох ханнык да ыар түгэнигэр ийэ тылгыттан абыралы булуоҥ, кини баай байҕалыгар тиксэҥҥин, баай дууһаларынан өлбөт өйдөнүөҥ. Эҥин-эгэлгэ кэрэтик иһиллэр, үгэстэр, үгэстэр, дархан тыллар, тыллар бары туспа кэрэлээхтэр, бары туспа уран ойуулаахтар. Оо, ол эрээри, дууһаҥ түгэҕэр эн бар дьоҥҥун санаатын сатаныыр. Ийэ эрэ тылгынан этиллэр итии иэйиилэр сөҥөн сыталлар. Ол иһин дьылҕа киһиэхэ анаан биэрбит эбит ийэ тыл алыбын, нууччаҕа нуучча номоҕун тылын, сахаҕа саха сайаҕас тылын. Сэмэн Данилов Төрөөбүт тыл Чыычаахха чыычаах чуопчаарар тыла, сүүрүккэ сүрүк сипсэйэр тыла, этиҥҥэ этиҥ эрчимнээх тыла, илгэлээх истиҥ ийэ тыл буолар. Онтон бу миэхэ ийэм биэрбит тыла, олоҕум тыла, тапталым тыла, мин төрүт тылым, мин ийэ тылым, саргылаах сахам саҥата буолар. Өлбөт мэҥэ тылбыттан булабын, ааспыт кэмнэр айыы санааларын, бүгүҥҥү күнүм көмүс түгэннэрин, кэлэр кэммит кэтит кэриннэрин, кининэн эрэ тыыннаах тапталым, нарын саҥатын туойар кыахтаахпын. Өлүөнэм үрүн түүнүн үчүгэйин, өлбөт мэҥэ барха баҕатын, ол иһин дьылха киһиэхэ анаан биэрбит эбит ийэ тыл алыбын, нууччаҕа нуучча номоҕон тылын, сахаҕа саха сайаҕас тылын. Семен Данилов Төрөөбүт тыл Чыычаахха чыычаах чуопчаарар тыла, сүүрүккэ сүүрүк сипсийэр тыла, этиҥҥэ этиҥ эрчимнээх тыла, илгэлээх истиҥ ийэ тыл буолар. Оттон бу миэхэ ийэм биэрбит тыла, олоҕум тыла, тапталым тыла, мин төрүт тылым, мин ийэ тылым. Саргылаах сахам саҥата буолар. Өлбөт мэҥэ тылбыттан булабын, ааспыт кэмнэр айыы санааларын, бүгүҥҥү күнүм көмүс түгэннэрин, кэлэр кэмнэр кэтит кэриҥнэрин, кининэн эрэ тыыннаах тапталым нарын саҥатын туойар кыахтаахпын, Өлүөнэм үрүҥ түүнүн үчүгэйин, өлбөт өрөгөй бардам баҕатын. Кининэн эрэ, кининэн эрэ кэпсиир кыахтаахпын силигин ситэрэн, Сэмэн сүрэх сип-сибигинэйиитин, сээркээн сэһэн иһирэх иэйиитин, эр санаабыт омунун, төлөнүн, дуоһуннаах дьайыыбыт дуоспурунун, олох ханнык да ыар түгэнигэр ийэ тылгыттан абыралы булуоҥ, кини баай байҕалыгар тиксэҥҥин баай дууһаланыаҥ, өлбөт өйдөнүөҥ. Эҥин эгэлгэ кэрэтик иһиллэр, үгүстэр, үгүстэр дархан тыллар, Тыллар бары туспа кэрэлээхтэр, бары туспа уран ойуулаахтар. Оо, ол эрээри, дууһаҥ түгэҕэр, эн бар дьонуҥ санаатын саталыыр, истиҥ иэйиилэр сөҥҥө сыталлар. Ол иһин дьылҕа киһиэхэ анаан биэрбит эбит ийэ тыл алыбын, нууччаҕа нуучча номоҕон тылын, сахаҕа саха сайаҕас тылын. Норуодунай бэйээт Бүөтүр Тобуруокап «Сахам сирэ Сахам сирэ сырдык алаас, таалар налыы сыһыылара, Сахам сирэ дьапталҕа таас, дьааҥы туруук хайалара Сахам сирэ куба оонньуу, көмүс долгун көлүүччүтэ Сахам сирэ күн сөтүөлүүр Лиэнэ эбэ нэлэмэтэ Сахам сирэ хаар кыымнарын тыыннаахтарын чаҕыллара Сахам сирэ алмаас тааһын уот кустуктаах кырыылара Сахам сирэ сирдээх халлаан ыпсар ыраас туундарата Сахам сирэ буурҕа, туман, будулуйар муус муората. Сахам сирэ саҥа куорат, сандаарыйар аар тайҕата. Сахам сирэ дьоллоох норуот айар-тутар киэҥ туоната. Саха тыла дьиктилэрдээх, атын тылтан уратылаах. Маарыннаабат өрүттэрдээх, мин санаабар ордуктардаах, ээ дорҕооннор энээрийэн, ырыа буолан иһиллэллэр, үүлэр, өөлөр, тылга киирэн музыкалыы кэлгэтэллэр, хамсаныыны хоруобула, олус чопчу ойуулуула, саха тылын кэм туттуута дьиктилэрдээх уратыта, саха тылын хайаҕааччылар, олоҥхону айааччылар ырыаһыттар тылларын диэн этэллэрэ үчүгэйиэн, былыр-былыр атын улууска саха тылын ылыммыттар, саха курдук санарбыттар, тылы өссө байыппыттар. Саха тыла, саха тыла, тугуҥ баайай, күүстээҕэй, өрүү тупса сайда турдун, сахам тыла барахсан. Саха тыла, саха тыла, улуу дьоннор саҥалара, элбэх поэт, учуонай саха тылын билэрэ. Саха тыла, саха тыла, абылаҥнаах дорҕоонун, долгутар мин сүрэхпин, дууһабын онно куппун. Сахабыт тыла барахсан, сыа хаардыы сып-сылаас, сүүрүк уутунуу сөп-сөрүүн, сүөгэҥ тэҥэ минньигэс, сүһүөх тэҥэ имигэс. Ону сатаан туттуохха, сөптөөх сиргэ туһаныахха, имитэн, хомутан биэриэххэ, тыл суолтатын билиэххэ. Сахабыт тыла самныбатын, тылбыт өспүт уостубатын, кэрэхсэнэр кэпсээн кэһиилэниҥ, хомоҕой хоһоон хонууланыҥ, оччоҕо кэнэҕэс даҕаны оҕо аймах биһириэ, төрөөбүт тылынан саҥарыа, сахатын тылын таптыа. Ийэ тылбыт күнүнэн! Семен Петрович Данилов, кэс тыл. Алааскар эн мас үүннэрэн хааллардаххына, хас саас аайы сэбирдэх буолан тыллыа. Күнүҥ сириҥ таптаан ыллаабыт буоллаххына, күн аайы күнү кытта эн тиллиэҥ. Ийэ дойдугар тугу, ханныгы дьайаргынан. Кырыыска да туруоҥ, ырыаҕа да ылланыаҥ. Төрөөбүт төрүт тылгын төһө таптыыргынан, өй дуораана буолан өлбөт үйэлэниҥ. Өбүгэлэргин кириэстээбит эбит буоллаххына, кэлэр кэнчээри ыччаккар кэрэтик ахтыллы. Бар дьонуҥ туһугар олорбут эбит буоллаххына, бар дьонуҥ кэхтибэт кэс тылыгар дуораһыйыа. Алааскар эн мас үүннэрэн хааллардаххына, хас саас аайы сэбирдэх буолан тыллыа. Күнүҥ сириҥ таптаан ыллаабыт буоллаххына, күн аайы күнү кытта эн тыллыаҥ. Семен Петрович Данилов киһиэхэ төрөөбүт дойдута. Киһиэхэ төрөөбүт дойдута төрөппүт ийэтин кэриэтэ. Кини сүрэҕин ытатан, ыллатан, норуот кырдьыгар үөрэтэр. Киһиэхэ төрөөбүт дойдута төрөппүт аҕаҕа холонор, тоҥорон, буһаран эрчитэн, ньыгыл укулаат оҥорор. Киһиэхэ төрөөбүт дойдута таптыыр дьахтарын кэриэтэ. Кини дьоло, хомолтото, хоодуот уйаҕас сүрэхтиир. Киһиэхэ төрөөбүт дойдута таптыыр оҕотун тэҥнээҕэ. Кини кэскилин туһугар тыынын да толук ууруоҕа. Хомус, айыҥат хаан аймаҕа аан айа дайдыны, айар күнүгэр икки атахтааҕы ийэ сиргэ кэскиллиир күнүгэр, урааҥхай дьону орто дойдуга олохтуур күнүгэр хохуоралаах тыллаах, хоҥкунас тыастаах, холобура суох хоһоонноох, хомус барахсаны хомуһуннаан айбыта үһү. Ол кэнниттэн хаалаабыта үһү, ол курдук диэн, бэрт тимиринэн бэлэлээтим, сүр тимиринэн сүрүнээтим, сыыйыы тимиринэн сыҥаахтаатым, дьикти тимиринэн тиэрбэстээтим, тыйыс тимиринэн тыллаатым. Араас омук албас санаатынан абылаҥ айдым, үгүс омук өрүс хоһоонун. Үгэтэн түмнүм. Тылы иччитэн тыллаах устаах тыһы ымыы чычааҕынан тылга сыһыардым. Саха урааҥхайы саҥа-оно обургу сыннарылларбыт күнүгэр сарбыллыбыт санаатын саатата саҕарар буол. Босхо бастааҥы мин суон обургу боотуннарар буоллаҕына буолуммут көтүн-сүрүн буруммута туойар буол, икки атахтааҕы эрэй-буруй обургу иэдэтэр күнүгэр эҥсиллибит көхсүн эмтии этэр буол. Самаан сайын барахсан салаллан кэлэн тымныыны тыатыттан кыһыны кыайан хаары харардан Күөх унаарысынан, күөх өрүт түллүнэн, көрүнэр көнөнөн, уйгу быйаҥ олохтонон, кэтит кэскил кэһиилэнэн. Оргуйбут оторон, аспыты аһатан, охтубута уоттан үөн-көйүүр үөскэтэн, өлөрү-сүүрэри көрүлэтэн, хамныыр барбайы барыйан. Икки атахтаах итиитин тэйэн, босхо баастаах буомун төйөн, саха урааҥхайы сылгытын салыттаҕына, тугу ыһыаҕы толордор, дэлэй ыһыаҕы тэнитэр, эбиир ыһыаҕы элбэтэр, эҕэрдэлээх күннэргэ дохсун анньыылары оҥорторугар, үтүө үҥкүүнү үөрэтэригэр, көрдөөх күрүөҕү күөрэтэригэр. Кылаас таскылан ырыаларын ыллыктаар, хоҥкунаас ырыаҕынан хоһоонун холлордоор. Идэҕэ чороон тойукканан, кэпсээннэрин кэҕиһирдээр, диэбитэ үһү үрүҥ аар тойон. Алексей Елисеевич Кулаковскай үөрэххэ ыҥырыы, былыргы кырдьаҕастар өлбүт өбүгэлэрбит, айбыт аҕаларбыт сүбэлиир өйдөтөр буолаллара. Бу курдук диэн Муҥ-сор буолуоругар, эрэй-буруй эриэригэр, кыһалҕа, кыдьык кыпчыарыгар, өй-санаа түмүллэригэр, таар муҥурга хааттарар уһук муҥ кэллэҕинэ, дьэ эбии, өрө сэтэрэн, өргөс кылааны өрө үүннэрэн, хаҥыл сүрэҕи хабараан сытан, хатан тимир алтарыйар, хабараан санааны ылынан, ыстаал тимир сынтарыйар, ыйыллаҕас санааны ылынан, арайбакка-чачайбакка, мөлтөөбөккө-ахсаабакка, бэккэ гыннар, бэйэбит эрэ өлүөхпүт, наай гыннар, аан дойдуттан арахсыахпыт диэн биири эрэ бигэтик саныыр буолун, соҕотоҕо эрэ чопчу саныыр буолуҥ, тууратын эрэ тобулу саныыр буолуҥ дииллэрэ. Манан буоллаҕына мас курдук олорон хаалымыаҕыҥ, барыныахпытыгар диэри бырсыспахтаан хаалыаҕыҥ, тоболонуохпутугар диэри муҥнаспахтаан охтуоҕуҥ, бүтүөхпүтүгэр диэри мөккүспэхтээн өлүөҕүҥ. Кэлэн иһээччилэр, кинилэр диэтэх дьон, бэйэлэрин кэнин үөмэн тиийбэт үрдүк сололоох, үгүс үтүөнү үөдүппүт, үс дойду өйүн үксэппит, үтүө үөрэхпит диэн ааттыыр 77 дьиибэ дьүбэлгэттэрин дьэ сэмэҕэт гынан испитигэр иҥэрэн, ийэ куппутун иитиэхтиэҕиҥ. 88 араас албастарын алкыйан ылан, ап гынан, салгын куппутун алыптыаҕыҥ. 99 кудай кубулҕаттарын куудьуйан ылан, буор куппутун буҕатытыаҕыҥ. Айыҥат хаан аймаҕа аан ийэ дайдытын айар күнүгэр, икки атахтааҕы ийэ сиргэ, кэскиллиир күнүгэр, урааҥхай дьону орто дойдуга олохтуур күнүгэр хохуоралаах тыллаах хоҥкунас тыастаах, холборо суох хоһоонноох, хомус барахсаны хомуһунан айар үһү. Бэрт тимиринэн бэйэлээтим, сүдү тимиринэн сүрүннээтим, сыыйы тимиринэн сыҥаахтаатым, дьикти тимиринэн тиэрбэстээтим, тыйыс тимиринэн тыллаатым, араас омук албас саҥатынан абылаан айдым. Үгүс омук үгэтин хоһоонун үмүрүтэн түмнүм. Элбэх омук этэр тылын иҥэрэн биэрдим. Былыргы былдьаһыктаах дьылым уларыйар быраман мындаатыгар, урукку охсуулаах дьылым уларыйар улаҕар түгэр, алдьархайдаах ааспыт сылым. Аҥаарыйар аҥараа таһатыгар Орто туруу дойду 35 биир ууһа Ол булуус диэн иннинэн сирэйдээххэ, ичээн эттээххэ, икки атахтаахха иһиллэ илигинэ. Варвара Николаевна Потапова Үчүгэйиэн бу сиргэ Үчүгэйиэн бу сиргэ үөрэ-көтө сылдьар, үгүс дьоннуун-сэргэ олох дьолун сырсар. Билбэт уолан киһим, көрө түһээт мичээрдиир, күннээх халлаан иһин сибэккиини бэлэхтиир. Оргууй хааман иһэбин, суоҕу баар дии саныыбын, дьоллоох дьонтон үөрэбин, дьоһуна суох ыллыыбын. Ырыа тылын тулабар массыыналар ыһаллар. Былыргылыы алгыыллар, бастыҥ тылы айаллар. Үчүгэйиэн бу сиргэ үөрэ-көтө сылдьар, үгүс дьоннуун-сэргэ олох дьолун сырсар. Алексей Елисеевич Кулаковскай Саха омук Уруккута биһиги, бу да буолларбыт, өбүгэлэрбит үйэлэриттэн ыла үтүрүллүбүппүт иннигэр, өлөн биэрбэт үөстээх үөдэттэр этибит. Омоҕой баай оҕонньортон ыла сойуолаппыппыт иһин охтон биэрбэт оҥоһуулаах омукчаан оҕото этибит. Эр соҕотох Эллэй эһэбит саҕаттан ыла эккирэтиллибиппит иннигэр эмсэҕэлээн биэрбэт эрэйдээхтэр этибит. Биһигини хабараан тымныы, хаарыйан-хаарыйан хатан харахтаабыта, уордаах тымныы, Мускуйан-мускуйан уһаарыылаах уҥуохтаабыта, кыыдааннаах тымныы, кыһарыйан-кыһарыйан быстыбат тыыннаабыта. Моисей Дмитриевич Ефимов сахалыы. Тоҕо мин саха буолан төрөөбүтүм буолуой? Бу хоту дойдум кэрэтин билээри, толору дьолум манна саха эрэ буолуо, кини эрэ өйдүө бу сир дьиктилэрин. Манна туох барыта сахалыы саҥарар, сахалыы суугунуур, баараҕай аар тайҕа, сахалыы чуопчаараллар тылахха чыычаахтар, сахалыы намыыннык сандаарар саһарҕа, сахалыы, сахалыы, барыта сахалыы. Сахаҕа эрэ таалар таабырын манна баар. Тыал күөл урсунан көмүс ырбылыы, сахалыы салгынан сайа охсор буолбаат. Сахалыы ким билбэт олойдуо суоҕа, от-мас иччитэ туохтан үөрэрин. Саха манна өрүүтүн өрө тута туруоҕа, айыы киһитин айылгылаах үгэһин. Сахалыы эрэ тылынан туойуллар олоҥхо мындыртан мындыр номоҕо. Манна сахалыы саргылынан салаллар орто буор дойду уйулгулаах олоҕо. Сахалыы ураты дьиктини айаары, сахалыы талаанын аар-саары байытаары, кэлэр кэнчээрибитин кэхтибэт кэскиллээри өбүгэлэрбит булбуттара бу Саха сирин таҥара сахаларга анаабыт дойдутун сир кэтит иэниттэн быһан биэрбит лоскуйун. Оҕолорго кэрэтиэм хотугу сирим уу чуҥпу наҕыл түүнэ, тыал бытааннык ирим-дьирим ибир гына сөрүүнэ, уота оонньуур күн сандаара, унаар күөҕү элбэтэр, тыалтан ойуур сис талбаара туруҥ үүнүҥ диэн этэр, суугунас долгуннаах күөх саас, итии тыаллаах кэрэ саас, сибэккилэр быыстарыгар сиккиэр силлиэ түспэтэх, хаардаах хаһыҥ кырыатыгар хаарын ача сүппэтэх, күндү күннээх сирбэр эрэ, күндүл күөх саас эргийдэ, хоһооҥҥо хоһуллар кэрэ сибэккибит тэнийдэ. Сааскы суугун дьоллоох суугун, оонньуур туойар ол суугун, көҥүлгэ дьолго баҕарбыт күн сирэ уруй тутта, өлбөт кэрэ кэми айбыт үйэбит туругурда. Саха саҥата эппэр ийэм үүтүн кытта иҥмит эбит быһыыта кустук өҥнөөх кымыс сыттаах сахам мандар саҥата. Кини миигин таптыыр, ыллыыр, тыыннаах сырдык дууһалыыр, кини миигин кырыыр, алгыыр, эрдээх хоһун санаалыыр. Кини миэнэ барҕа баайым, өлбөт мэҥэм мин дьолум, кини миэнэ ыалдьар ыарыым, үлэм, күнүм, мин соргум. Кэмниин тэҥҥэ дьоммун кытта кэхтибэккэ сайдыахтын кустук өҥнөөх, кымыс сыттаах сахам аптаах саҥата. Саха омук уруккута биһиги бу да буолларбыт, өбүгэлэрбит үйэлэриттэн ыла үтүрүллүбүппүт иннигэр өлөн биэрбэт үөстээх үөдэттэр этибит. Омоҕой баай оҕонньортон Өксөкүлээх Өлөксөй оскуолаҕа. Сэмэнчик уол сэллэҥнээн-лэппэҥнээн, ноотонноон-тоотонноон норуодунай оскуолаҕа тиийдэ. Онно ыала уол ыҥырбытыгар доҕоро уол угуйбутун куттана-куттана куттуус гынна, сэрэнэ-сэрэнэ сэҥээрис гынна, иһирдьэ кииртээн көрүдүөргэ көһүннэ. Өксөкүлээх Өлөксөй куоска, мултас мурун, бытыгыр бытык, чэмэлис сирэй, куоска обургу, мааска барахсан, кыыча күн, эрдэ туран, эҥэнньик киэргэннэ, түүн ааһан, түүтүн суунна, тыстары, тыҥырахтары тылынан сыланна, аҥардах кыылдатаары айаҕын атта, аҥала кыылдатаары аргыый хаамта. Семен Данилов киһиэхэ төрөөбүт Киһиэхэ төрөөбүт дойдута төрөппүт ийэтин кэриэтэ сүрэҕин ытатан ыллатан норуот кырдьыгар үөрэтэр. Киһиэхэ төрөөбүт дойдута төрөппүт аҕаҕа холонон тоҥорон быһыытын эрчитэн ньыгыл укулаат оҥорор. Киһиэхэ төрөөбүт дойдута таптыыр дьахтарын кэриэтэ кини дьоло хомолтото тыын хотуот уйаҕас сүрэхтиир. Киһиэхэ төрөөбүт дойдута таптыыр аҕатын тэҥнээҕэ кини кэскилин туһугар тыынын да толкуйуоҕа. Петр Тобуроков барыта сахалыы. Сахам сирэ, Сахам сирэ, саҥараллар хайгыы сирэ, онтон бу мин эйигин туох да иһин биэрбэппин. Куттанар күлкэми, кунан саҕа кыһыны, биэрбэппин элбэҕин, көмүс өлгөм дэлэгэй. Уурдуннар күннүгүлэр, күн сиригэр күндү дэнэр. Уот тырымнаах алмааһы, оо, биэрбэппин эдэрин, ол биһиэхэ манна таас, арыт үктээн ааһар таас. Сахам сирин баайын долун, ситэн кыайан аахпат суолун арыылаах диэн алла турар муйар-гаас тыаһыытыгар. Ити биллэр, мин итини өскөлтүн этэбин. Таптыыбын Сахам сирин саһылыыта бэрдин иһин. Манна туох баар барыта уратылаах сахалыы, бэл бу көтөр буута, мин санаабар сахалыы. Үтүө күнүнэн мин аатым Сергеев Тамир Бастакы Б кылаас үөрэнээччитэбин. Мин хоһоонум аатын Республика күнүгэр мин сахам норуотун саргылаах олоҕун, мин хоту кыраайым сандаара кэскилин, эһиги түстэҥҥит сайдабыт үүнэбит, эһиги күөх халлаан анныгар көмүллүк тыынабыт, Чулукаан да дьоннор олорон ааспыккыт, Чулукаан уоланнар солбутун ааспыккыт. Алексей Андреевич Иванов-Күндэ Төрөөбүт төрүт тыл Төрөөбүт төрүт тыл сарын сүөгэ курдук сүрэҕи-быары сөрүргэтэр, убаҕас отон уутун курдук улахан куйааска утаҕы аһарар, сурдьугунуу көөнньүбүт сылгы кымыһын курдук тостор куйааска тоҕулу ханнарар. Иитиллибит ийэ тылбыт инньэҕэс сири имэҥинэ быйаҥынан ипиирэ биэрэр, саппас садырах уотунан күтүр хараҕаны күлүмнэтэ сырдатар. Ийэ тыл быстар айдар күҥҥэ быыһар абырал буолар, өлөр-сүтэр күҥҥэ өрөһүлтэ буолар. Иччилэрин сордоҕор икки куоска барбыттар, аара сииргэ анааннар халбаһыны ылбыттар, айаҥҥа сылайаннар аара сынньаммыттар. Кугас куоска үтэни икки гына үллэрбит, эриэн куоска мыҥынан эптэрэргэ көрдөспүт. Кугас куоска аккаастаан курдьугунаан кэбиспит, көҕүстэрин бөгдьүтэн күкээйэ турбуттар, арай саһыл ньылааран аргыый тыаттан тахсан Туохтан мөккүөр буолтун допростуу турбут, ону-маны көрүөлээбит, ол кэннэ сүбэлээбит. Миэхэ туттарын үтэҕитин бэйэҕит бу көлчөнү эргийиҥ, Тимур кэлбит, талбытын ылыа диэбит үтүө сүбэни куоскалар үөрүүнэн ылмыттар. Баралларын аҕай кытта саһыл ньылаанса халбаһыларын хап гыннарбыт, сырыыта табыллыбычча сырбас сырбах ойуур быыһыгар сырбас гынан хаалбыт. Куоскалар эрэйдээхтэр тэбис-тэҥҥэ тиийэн кэлбиттэр, дэлби тириппиттэр. Саһыл сүбэһиттэрэ салбаммытын таайбыттар, халбаһыларын аһыйан ньааҕыны ытаспыттар. Эккэлээбитэ эрэ бардын, эрэммэт буолун диэнэн сэһэммит биһиэнэ сэгэрдээр бүтэр, хайдах да ытаабыт иһин хантан кэлбит харах уута халбаһы буолуой Иирим, дьиэрис, биэрэҥ, тээбэҥ, дьиэрэҥ, оҕойун, саайан, кээтин, курдат, киирэн, ыыраахта, дьэҥкиһитэ, дьэҥкиһийэ, сэмаарта, эйэһитэ, ыҥырыта, тымнаата, дьэҥнэйитэ, чакыта, дьикти буоһина, кутууна, туумаарыта, угута, угута, дьүүрдэ Макымалым, макымалым, тоҕолоҕум, харым оҕум, даҕаччаҕым, Алим көстүтэ, Дышаным, тарбахтарым, Ылгын чыгыйа, аата суох, Ортоку тарбаҕым, Сэмийэм, Тойон эрбэх, Кыгырахтарым, Бүүс-бүтүннүү бүгүҥҥүттэн саҕаланан көрүҥ бу Өлүү дэнэр, уга дэнэр, аһаабатым хаһан Мин аатым Фая Егорова. Түөрт саастаахпын. Кэлин оҕолорго группаҕа сылдьабын. Мин билигин Чаарбахпын кэссиэм, ойор күннээх орто дойду, ойор тэбэр оҕо сааһа олус кылгас олорор, ол иһин утуйулах олорон ылбакка этэ-хаана эрчийиэххэ, эккириири элбэтиэххэ, сүүрэри сөбүлүөххэ, өйү-санааны сааһылыахха Оччоҕо доҕолоор унуохпут улатыаҕа, иҥэрбит кытатыаҕа, өйбүт хойдуоҕа, бөҕөрдөөбүт эттээх-сииннээх, чэбдик чэбэр доруобуйалаах, дьоһун дьон буолуохпут Мин аатым Сайна Айгына. Мин төрүт састаахпын. Чахабын аата Доруобай Булукка. Ойор күннээх хайда дойду, ойор тэбэр аҕа сааһа, олус кыыска саҕалах, ол иһин аата ойорох, олорон ылбакка, ити-хааны иччиэххэ, эккилиини эбэйтэххэ, сүрүнүн сөбүлүөххэ, атын санааны саарахха, Оччоҕо да оҕолоор омукпут ыраатаҕа, иҥэрбит кытаатаҕа, ыйбыт хойдоҕо, Көҕүйдээбит эттээх-сииннээх, чэбит дьыбар доруобуйалаах дьон дьон булукпут Туһунан остуоруйа кэпсиэ. Былыр кырылас уп-уһун кутуруктаах эбит. Кини олус мэлик эбит. Кутуругун хапкааҥҥа хаппыртарбыт, тарда сатаабыт, тарда сатаабыт, кыайан таппатах, иһиппитэ хаар хаачыргыыр эбит, көрбүтэ булчут оҕонньор иһэр эбит, кини наһаа куттаммыт, өлбүт буолан сыппыт Иэхэйбиин, эмээхсиммэр саҕа буолуом Кырынааһы туора уурбут, хапкааны иитэ турбут Кырынаас куоппут, ойон туран куоппут Оҕонньор атаҕынан үктээбит, тарда сатаабыт, тарда сатаабыт кыайан таппатах. Кутуругун быһа тардан испит Миэхэ Бөтүүк туһунан уонна икки кутуйахтар туһунан остуоруйа кэпсиэм. Арай биирдэ олорбуттар үһү, Бөтүүк уонна икки кутуйахтар Кутуйахтар былаана күнү быһа оонньоон таххалар үһү. Онтон Бөтүүк күнү, күнү быһа сарсыардаттан киэһээҥҥи диэри үлэлээн таххар үһү. Арай биирдэ Бөтүүк дьиэ таһын харбыы сылдьан туораах бурдугу булбут: «Кутуйахтаар, кэлиэн, бурдукта мэлийиэх, ким мэлийэр? Мин сатааппын, мин эмиэ сатааппын, дьэ сөп бэйэм мэлийиэм» диэбит Бөтүүк. Уонна бэйэтэ мэлийбит Уонна өп-өрбөх бурдук буолбут: «Кутуйахтар, кэлин, биэрэскэ буһарыахпыт, ким тиэстэ мэһийэр? Мин сатааппын, мин эмиэ сатааппын, чэ сөп, бэйэм мэһийиэм» диэбит Бөтүүк Мас киллэрбит, оһох оттубут, бэрэскитин оҥостубут Уонна кутуйахтар муннуларыгар наһаа үчүгэй сыт кэлбит. Кутуйахтар наһаа аччыктаан Эһиэхэ бүгүн Хабьяхаан туһунан остуоруйа кэпсиэҕим. Былыр-былыр Хабьяхаан олорбут үһү. Кини атын көтөрдөр курдук соҕуруу дойдуга кыстыыр эбит, гынан баран көтөрүнэн мөлтөх эбит. Манна тохтуохха диир, бу манна тохтуохха диир эбит. Ол иһин кинини атын көтөрдөр кэтээллэр эбит. Биир кыһыҥҥа кинини абааһы көрөннөр Эппэккэ соҕуруу дойдуга көрбүттэр, Хабьяхаан барахсан тугу гыныаҕай, Саха сиригэр хаалбыт. Арай атын көтөрдөр соҕуруу дойдуттан саас көтөн кэлбиттэр, наһаа да соһуйбуттар. Хабьяхааннара олуччу мууһуйбут, хараҕа кытарыар дьоруттан бөҕөтө сиэбит, мап-маҥан буолбут, ытыс этэрбэс кэппит уонна маннык диэбит: «Хап-хап, хата иһим миигин илдьэ барбатаххыт, мин хаарыныыр киирэммин отон бөҕөтө сиэтим, олуччу уойдум, хараҕым кытарыар диэри отон бөҕөтө сиэтим, хап-хап» Ол гынан баран Хабьяхан саха сиригэр кыстыыр буолбут Мин аатым Бырга Ульяна, мин сааһым Биэс. 5. Мин эйиэхэ остуоруйа кэпсиэм. Кини аата Тал-Тал эмээхсин. Былыр-былыр Тал-Тал эмээхсин олорбута. Ынаҕын өлөн баран уу быһа барбыт. Мууска тиийэн баран түспүт. Охтон баран түспүт. Үтүгүн өлөрбүт. Күн-күн бэккин доо, мэлдьим ханна барай? Былыр-былыр Эппэт. Бэт буоллаххына, былыр-былыр тоҕо сабалыай? Былыр-былыр бэккин доо, бэлдим ханна барай? Тэл-тэл Тоҕо үөрэй? Тыал-тыал. Тэл-тэл Бэт бэт буоллаҕа. буоллаҕа дии. Тэл-тэл бэккин доо, бэлдим ханна барай? Бэт буоллаххына хайа-хайа Тоҕо бүөлүүрүй? Тоҕо бүөлүүрүй? Бэккин доо, бэт буоллаҕа дии. Хайа-хайа, бэккин доо, бэрдиим ханна барай? Бэт буоллаххына, кутуйах тоҕо бэккэ сүүрэрий? Кутуйах-кутуйах бэт буоллаҕа дии. Кутуйах Кутуйах, бэккин доо, бэрдим ханна барай? Бэт буоллаххына, бэрэ-бэрэ тоҕо үүрэрий, сиирий? Бэрэ-бэрэ, бэккин доо, бэрдим ханна барай? Бэт буоллаххына, ыт-ыт тоҕо үүрэрий? Мин Семен Аверьяновын 4 саастаахпын. Мин эһиэхэ үс сибиинньэ туһунан остуоруйа кэпсиэхпин баҕарабын. Истэҕит дуо? Арай биирдэ ниф-ниф, нуф-нуф, наф-наф ырарбыттар. Мэйиктээбиттэр, анньаабыттар, арай күһүн буолбут, ардах түспүт. Убайдара эппит, «Дьэ, оҕустуохха эрэ» диэбит. «Ээ, бэйэбит оҕустуохпут, наф-наф, ниф-ниф, Наф-наф. наф-наф хаамысканан оҕустут барбыт. Аны бырааттара отунан, маһынан оҕуста барбыттар. Баран убайбытын көрүөххэ хайыы сылдьарын. Көрбүттэр, бөрөттөн куттанаҕын даа? Хата миэхэ көмөһөрүн эрэ. Ээ, суох, биһиги бардыбыт. Барбыттар, барбыттар, анньыы барбыттар. Мөрүктээбиттэр, анньаабыттар. Арай бөрө туран утуйа сытар үһү. Уһуктан көрбүт. Кымыс онно туох-туох айдааный диэбит. Онно икки сибинньэни сиэм хата сиэм эрэ куоппуттар. Нип-нип, нип-нип, нип-нип дьиэтигэр тиийбиттэр. Хатаабыттар ааннарын, тансыйбыт бөрө тук-тук-тук «Аҥҥытын аһын!» диэбит. «Суох, аспаппыт, аспаппыт, бар!» Үрбүт, алдьанарбыт. Онно сүүрбүттэр, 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 сүүрбүттэр. Ниф-ниф. Ниф-ниф дьиэтигэр тиийбиттэр. Ааннара хатаабыттар. Онно тансыйбыт бөрө тук-тук-тук аҥҥытын аһын. Суох-суох бар. Үрбүт. Онно эмиэ алдьата испит. Барбыттар, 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 убайдарыгар тиийбиттэр, саспыттар. Онно убайдара хатаабыт аанын билбит бөрө эккирэппитин. Онно Бөрө тоҥсуйбут тук-тук-тук, аҥҥытын аһын, суох сиэбэххин биһигитини, сэрэ сиэн көр эрэ, маны хайа тардыбыт, хайа тардыбыт, үрэ сатаабыт, үрэ сатаабыт, Алдьамматах. Крышаҕа көрбүтэ арай турба баар. Онно онон тахсыбыт үөнэн. Уонна турбаҕа киирбит ити уурбуттар. Уонна баайбыттар. Бөрө тыа диэки бара турбут. Уонна хаан даҕаны эппит убайдара: «Бырааттар, биһиги эһиэхэ көмөлөһүөхпүт» диэбиттэр. Уонна чэ үһүөн ороруохха Уонна манна Иллээхтик олорбуттар ким истибит ким истибит ол баһыы барарын Мин аатым Фоя Егорова, үс састаахпын. Дьэрэкээн оҕолор бөлөххө олороллор. Сылдьабын. Сылдьабын. Мин аатым Остуорам Кыһыл Бэргэһэчээн. Арай биирдэ биир кыыс анньаабыт олорбут Уонна анньаабыт-анньаабыт уонна арай маамата эппит: «Биир бааҥка үүт эбээҕэр кэһии илдьэн биэр, уонна бэрэски кэһиитэ илдьэн биэр» диэбит. «Сөп ийэкээн» диэбит. Ону илдьэн ээспит, илдьэн ээспит, илдьэн ээспит, илдьэн ээспит, ону бөрө кэлбит: «Хайа дьолуй» диэбит. Мин эбээбэр бэрэски, уонна биир үүт бааҥка диэбит. Ханна баран иһэҕиний диэбит. Эбээбэр кэһии илдьэн биэрэбин диэбит. Ол сүөккү бөҕө диэбит. Хомуйбут Бөрө. Бөрө Ол бириэмэҕэ. Ол бириэмэҕэ эбэҕэ барбыт. Эбээ! Эбээ! Мин эйиэхэ биир бааҥка үүт. Эбээ, мин эйиэхэ кэһии аҕаллым, уонна бэрэскии диир. Ааны быаны тардаххына аан аһыллан кэлээр диир. Аһыллан кэлбитигэр бөрө албыннаабыт, ытарбакка даҕаны ыйыстан кээспит. Эбээ дьиэтигэр тиийбит уонна ачыкытын кэппит, суоххарга Ороҥҥо сыппыт уонна суоххаранан саптыммыт. Уонна баран ааспыт эбэтигэр тук-тук-тук тоҥсойбут. Ким кэллэй диэбит. Эбээ, мин эйиэхэ биир бааҥка үүт. Эбээ, мин эйиэхэ бэрэски кэһээх ыллым диэбит. Ону Быаны тардаххынан аан аһыллан кэлээр диир. Аһынан киирбит уонна аны саппыт. Онно «Эбээ, эн тоҕо улахан кулгаахтааххыный? Эйигин иһиллээри. Эбээ, эн тоҕо улахан харахтааххыный? Эйигин үчүгэй көрөөрү» диир. «Эбээ, эн тоҕо улахан тистээххиний? Эйигин сири» диир. Ытарбакка ыйыстан кэспит, утуйбут, муннута тыһа бөҕө, булчуттар иһиллибиттэр: «Эбээ, эбээ тоҕо тыһырый?» диэбит, «Көрөн барыахха эрэ» диэбит. Көрөн барбыттар, палканы ылбыттар, быаны ылбыттар уонна Уонна аны арыйбыттар тахса диэбит. Бөрөбүт да диэбит. Ону бөрө бөрө иһин хайппыттар. Ону кыһыл бэргэһэчээн тахсыбыт. Ону эбэкээн. Ону иһи бу бөрө иһин баайбыттар. Уонна больше кыһыл бэргэһээччини сиэмэ уонна эбээни сиэмэ диир. Сөп-сөп диэн куоппут дальше, дальше, дальше. Онно эбээлээх кыһыл бэргэһээччи Үчүгэйдик аһаабыттар. Остуоруйам бүттэ, иһиллибиккит баһыыба.